1 John chapter 5 verse 1 to 5 Jisuna Masia hanai puito khlainai borok bo ongkha kaitoni bsafano hamjaknai borok bo buslano bo hamjago jong kaitoni bsarokno hamjago honai omotei khe sawi mano jong kaitono hamjagoi bini kok nama baisi omono sawi mano jong kaitono hamjakma ongkha bini kok namasi bini kok nawi tongnani abo chini thani belai kutugya tamni hanba kaitoni bsarok jotono o Swngcharno Mechenmani te omono jeng puito khlaima bisingtui Swngcharno Mechenmani o Swngcharno Mechenmani le sabosla bo ongkha Jisuno kaitoni sajla hanai puito khlainai borok bo simi se mecheno kaitoni kathang kokthai khnamani bisingtui jong joton saka kaitor kotal ke hamar khlaithung amen.